Bondia ba ha'u-nia maluk doben sira iha diáspora, no mós iha Timor laran tomak, liuliu ba ha'u-nia joven sira ne'ebé ha'u respeita no ha'u hadomi. Fila fali mai hamutuk ho ha'u iha ha'u-nia vlog ba dala rua, kona-ba reflesaun semana-semana nian. Ohin ita tama ba semana primeiru Adventu nian. Iha ita-nia reflesaun semana kotuk, ita reflete kona-ba ita-nia Liurai Jesus Kristu. Festa boot ba ita-nia Liurai Jesus Kristu. Iha semana Adventu primeiru ida-ne'e, Jesus hato'o ba ninia eskolante sira hanesan ne'e: "Be on your guard, because you never know when the time will come. Stay awake, because you do not know when the master of the house is coming. And what I say to you, I say to all. Stay awake." Ida-ne'e Jesus hatete mai ita katak, matan-moris no neon-na'in. Basá imi la hatene wainhira uma-na'in sei to'o mai. Matan-moris no neon-na'in. Basá imi la hatene wainhira tempu ne'e sei to'o mai. Buat ne'ebé ha'u hatete ba imi, ha'u sei hato'o ba ema hotu. Matan-moris bá. So, ida-ne'e mak Jesus hakarak hato'o mai ita liuhusi nia Bíblia. Ohin domingu nian, domingu primeiru ba Adventu nian, ne'ebé ita konvida ita atu labele dukur. Konvida ita atu labele toba. Konvida ita atu fó ita-nia tempu silénsiu hodi rona saida mak Jesus hakarak mai ita. Tan ne'e fó ita-nia tempu barak liu iha Adventu ida-ne'e, atu nune'e ita bele rona saida mak Jesus hakarak loos husi ita ida-idak nia moris. Tan ne'e molok ita atu tama ba reflesaun, ha'u konvida imi hotu, mai ita akompaña lai kántiku furak tebes, ne'ebé oferese husi Amu Casimiro Moraes, SDB, ne'ebé hela, amu ne'e hela iha diáspora, hela iha Évora, Évora ne'e parte Portugal. Évora ne'e kuandu ita husi Lisboa, ida-ne'e 83 miles. I depois, ba kilómetru ne'e 134 kilometer from Lisbon. So, ne'ebé, amu oferese kanta ne'e ho ninia komunidade, juventude timoroan tomak ne'ebé iha Portugal ne'ebá, iha Évora, ne'ebé ita akompaña hamutuk lai, ita kanta hamutuk lai, depois mak ita kontinua ita-nia reflesaun. Ohin ita akompaña ona kántiku ne'e furak loos, loos ka lae? Ba joven sira hamriik metin atu sasin ba Kristu. Tanba sá mak kántiku ne'e kapás tebes, ha'u hakarak hatama iha ita-nia reflesaun ida-ne'e? Tanba kántiku ida-ne'e reflete mai ita katak imi joven tenke hamriik metin. Hodi nune'e imi bele proteje Maromak ninia igreja. Maromak nia igreja la'ós ita haree uma ida ne'ebé kapás, ou igreja ne'ebé harii kapás ho materiál ne'e. Maibé igreja ne'ebé kapás, ne'ebé kántiku ne'e ohin hato'o mai ita katak hamriik metin, ida-ne'e ita ida-idak sai nu'udar igreja ba ita-nia an. Tan ne'e ita labele dukur, ita labele toba. Fadeer no matan-moris hodi fó tempu ba Na'i atu ko'alia ho ita. Maluk doben sira, liuliu ba ha'u-nia maluk foin-sa'e sira. Agora daudaun ita tama ba tempu Adventu nian, tempu ida ne'ebé kreda oferese mai ita, atu ita reflete kona-ba Jesus ida ne'ebé atu mai, Maromak ida ne'ebé atu mai, lori mensajen salvasaun nian. Bainhira ita ko'alia kona-ba Adventu, ita ko'alia kona-ba movimentu rua. Primeiru, ida-ne'e mak Maromak ida ne'ebé mai, Maromak ida ne'ebé ho ninia inisiativa tomak hakarak mai iha mundu atu lori mensajen salvasaun ba ninia ema sira. I movimentu segundu, ida-ne'e mak ita ema ne'ebé nu'udar nia kriatura. Iha momentu ida ne'ebé Adventu nian, ida-ne'e presiza ita-nia disponibilidade atu bele simu mensajen ne'e, bele simu Kristu ida ne'ebé atu mai. Entaun, iha momentu ida ne'ebé Adventu nian, movimentu rua ida-ne'e, ita buka atu bele komprende didi'ak, bele haree didi'ak, bele tetu didi'ak mensajen nia importánsia. Bainhira ita ko'alia kona-ba Adventu nian, hanesan buat ne'ebé foin ha'u dehan, Maromak ho ninia inisiativa rasik mai. Iha tempu Adventu nian la'ós ita mak bá hasoru Maromak. Maibé Maromak mak hakarak atu hasoru ita. Hakarak atu lori mensajen salvasaun nian. Entaun buat ne'ebé nia hakarak husi ita mak ida-ne'e. Ita-nia disponibilidade atu bele simu nia. Ita-nia disponibilidade atu bele simu mensajen ida ne'ebé nia hakarak atu lori mai ita, mensajen salvasaun nian. Hanesan iha domingu, primeiru domingu Adventu nian, ita rona leitura sira, ida ne'ebé Evanjellu, ida-ne'e ko'alia kona-ba matan-moris nia Na'in. Ha'u hanoin karik iha momentu ida ne'ebé Adventu nian, tempu ida-ne'e konvida ita atu loos duni ita mós buka atu iha ita-nia moris loron nian, buka atu matan-moris nafatin. Bainhira ita ko'alia kona-ba matan-moris nia Na'in, konserteza ita ko'alia kona-ba fokus, ko'alia kona-ba konsentrasi, ko'alia kona-ba atensaun. Ha'u hanoin loos duni iha ita-nia moris loron nian, ha'u-nia belun doben sira, kolega foin-sa'e sira. Loos duni iha ita-nia moris loron nian ita konsentrasi ba buat lubuk ida, buat barak. Fó atensaun ba buat oin. Ne'ebé iha ita-nia sorin-sorin, ba ita-nia família, ita-nia tempu livre rasik, ba ita-nia belun sira. Dala barak ita fó atensaun ba buat hirak ne'e. Fó atensaun kona-ba oinsá atu bele han, oinsá bele atu hetan buat ruma ba aban nian, ba ai-rua nian. Buat hotu tama iha ita-nia planu, buat hotu tama iha ita-nia hanoin, ita buka atu konsentra ba buat hirak ne'e. Maibé iha tempu ida-ne'e Adventu nian, ida-ne'e konvida ita loos duni ita matan-moris, ita fokus ba buat hirak ne'e, maibé keta haluha matan-moris no fokus mós ba Maromak ida ne'ebé atu mai. Loos duni hanesan Papa Francisco nia dehan, Maromak ne'e nunka kole atu fó perdua, ita mak kole atu husu perdaun. Ha'u hanoin iha tempu ida-ne'e Adventu nian, ita mós bele halimar uitoan ho liafuan ida-ne'e. Maromak nunka kole atu mai. Ita mak kole atu husu ka atu simu ninia mai ida-ne'e. Entaun ita buka atu ita-nia momentu ida ne'ebé Adventu nian, momentu ida ne'ebé hein nian. Ita loos duni ita buka atu hein Maromak ida-ne'e hein mensajen ida-ne'e hodi enxe nafatin ita-nia espasu ida ne'ebé hein to'o iha ne'ebé momentu ne'ebé nia mai, ita buka atu enxe ho buat ne'ebé di'ak, enxe ho hahalok ne'ebé di'ak. Tanba ne'e mak kreda konvida ita liuhusi momentu ida-ne'e, liuhusi tempu forte ida-ne'e, atu ita ida-idak la'ós ne'e buka atu halo esforsu an ne'ebé di'ak, ne'ebé loos, atu nune'e bele simu Maromak ida ne'ebé mai haksolok iha tempu Natál nian. Entaun maluk sira, ou ne'ebé foin-sa'e sira, tau nafatin iha ita-nia hanoin, iha ita-nia neon, liafuan ida ne'ebé foin ha'u dehan. Maromak nunka kole atu mai vizita ita. Maromak nunka kole atu lori mensajen salvasaun mai ita. Maibé ita mak kole atu simu ninia mensajen. Ita buka atu hasai tiha hanoin sira, hasai tiha hahalok sira ne'ebé kole nian, hodi nune'e nafatin kontente, hodi hein, hodi simu mensajen salvasaun nian. Bom Adventu nian ba belun sira hotu. Ita hotu-hotu bele foti liafuan ida ne'ebé mak ohin ita-nia Jesus hato'o mai ita, ya, katak ita matan-moris no neon-na'in. Atu nune'e wainhira uma-na'in ne'e to'o mai karik, ita la toba. Ita iha atu simu nia. Tan ne'e ba ha'u-nia joven sira ne'ebé karik iha atividade barak, buka tempu nafatin atu silénsiu hodi ko'alia ba Maromak. Atu nune'e Maromak bele loke imi-nia hanoin, imi-nia dalan, no buat ne'ebé mak imi hakarak atu hato'o, imi mós bele hato'o. Maibé iha tempu Adventu ida-ne'e, importante liu mak ita silénsiu hodi konsentra didi'ak atu nune'e ita bele rona didi'ak saida mak Maromak hakarak hato'o ba ita. So, tan ne'e mak ita-nia bukae ne'ebé mak ita atu lori ba iha semana ida-ne'e nia laran mak ita matan-moris ho neon-na'in. Atu nune'e ita labele dukur wainhira ita ninia bainaka ne'e mai karik, ita labele dukur, maibé ita bele hadeer hodi bele simu. Tan ne'e mak ita hotu ohin akompaña hamutuk katak Evanjellu ohin nian hafanu ita atu ita fó tempu barak liu, se baibain ita reza minutu 2-3 de'it karik, ita bele aumenta tan minutu 2-3 atu nune'e bele to'o minutu 10. Se baibain ita halo minutu 10 karik, aumenta tan 10 atu nune'e ita bele rona didi'ak saida mak Maromak hakarak mai ita. So, ida-ne'e mak ha'u-ninia reflesaun ne'ebé ha'u hakarak fahe ba imi hotu, ne'ebé molok ita taka ba vlog segundu ida, segundu reflesaun ida-ne'e, mai ita reza Ami Aman ho Ave Maria molok ita taka. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira-nia naran. Amen. Ami Aman iha lalehan, tulun ema atu hahi'i Ita naran, halo Ita-nia reinu to'o mai ami, haraik tulun ba ema atu tuir Ita-nia hakarak iha rai nu'udar iha lalehan. Ohin ne'e haraik kehan loroloron ne'e mai ami, haraik perdua ba ami salan, nu'udar ami fó perdua ba ema halo aat ami, labele husik ami monu ba tentasaun, maibé hasai ami husi buat aat. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami ata salan, oras ne'e ho oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Glória ba Padre, ba Filho no ba Espíritu Santu, nu'udar hori uluk, oras ne'e, tinan ba tinan nafatin. Amen. Maria sarani sira-nia tulun, harohan mai ami. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira-nia naran. Amen.